Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Bonjour. Bonjour Jean-Claude, koman i lé ? Koman sa va, mésyé Clancy ? Sa va Jean-Claude, sa va trè bien. Michael Clancy. Sé bien sa. Ah, bienvenue ici. Mèrsi, konm d'ab. Bassin Labou. Merci à toi de nous avoir invités. Bon, il y a peu de boue, hein, il y a peu de boue, hein. Regardez un petit peu de boue, hein. Ah ouais, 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 il pleut, truc comme ça, ouais, voilà. On est dans l'Est, hein. Dans l'Est, c'est pas pareil. Voilà, voilà. Il paraît que vous faites la cuisine aujourd'hui. Oui, on fait la cuisine aujourd'hui. Ben, j'ai mes amis là avec moi qui va cuisiner, je vais donner un coup de main. Voilà. Voilà, et on va faire un sauté de mine mauricien. Sauté de mine mauricien ? Ouais, un mine frir, mine frir au poulet. Ah, mine frir au poulet. Ah ouais, ouais. Voilà, tout à fait. É di amoin konmsa, kisa néna konmsa konm kamarad aou la vni la zordi la ? La, moin néna déza, mi prézant aou, il y a le groupe Lumière qui est avec moi. Oui, oui. D'accord ? Il y a ma sœur, Cathy. Il y a mes amis Chanaz, il y a ma compagne Dany Martin. Ouais. Il y a mon producteur Cédric Boyer qui est là. Il y a Ishan qui va faire la cuisine. Ouais. Il y a une copine aussi. Ah, donc c'est pas toi qui cuisine alors ? Ah non, non, moi je vais l'aider à couper, à la préparation. Je peux le faire, mais voilà. La préparation. Voilà, d'accord. Ouais, ouais. Voilà, voilà. Et j'espère que tu vas retrouver un petit peu le goût de l'île Maurice. Maurice. Ça fait longtemps que t'es pas rentré là à Maurice, hein ? Ben, non, ben, j'étais en 2019 pour ma sortie de mon titre Marilyn, là. Ouais, ouais. J'étais là-bas et depuis, après le Covid, voilà, niet. Niet. Niet, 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 niet. Mais là, tu viens de sortir aussi un clip, là, qui est sorti, ben, qui est sorti Et j'ai sorti un clip il y a pas longtemps qui va être diffusé bientôt. Voilà. Ah, qui est déjà diffusé chez nous. Voilà. Ah, exclusivité chez Kanal Austral. Voilà, le clip, c'est Rosa, un duo que je fais avec mon père. Ouais, ouais. J'ai pas jamais eu l'occasion de faire un duo avec lui, ouais, ouais, pendant son vivant. Et là, je fais un duo avec lui, post-mortem, comme on dit. Ah ouais. Et j'espère qu'il va être fier de moi, de ce que je fais. Voilà. Et quoi vous dire d'autre ? Bah, que le... Restez connectés, restez connectés, vous allez voir. Passez sur Kanal Austral, vous allez voir le clip. D'accord. Voilà. Ok, bon, ben, on y va alors, hein, je te laisse partir. On y va ? D'accord. Et puis après, on attaque la cuisine tout de suite, on retrouve tout le monde dans un instant. Ok, c'est bon. Allez, c'est parti. À tout de suite. Koman sa va, Calix ? Jean-Claude, sa va, sa va ? Sa va, ou néna in sèrvièt su zépol konmsa, kosa i ariv donk zordi ? Ben, fé in ti pé la kuizine pou lévènman. Ah, pou lévènman. Sé in évènman parske néna dé zami la ariv la. É nou néna in ti pé Clancy, Clancy. Ah, dakor. Koman i di, Rosé, Rosa, Rosa. Pa mèt li doi dan lé zié, hein. Voilà, tout à fait. Voilà, voilà. Pa tro, pa tro. É èske nou pé dir aou in ti kou joyeux anniversaire an mèm tan ? Ah, Jean-Claude, mèrsi, mèrsi, mèrsi. Èske nou pé dir out az ? Non, di pa. Sinon, bann ti jenn fi la i gard apié ou. Di pa 75, di 70. 70 ans. 70 ans, Calix, aujourd'hui. Le doyen de la télé, le doyen de Kanal Austral. Hein ? En tout cas, il fait plaisir, hein ? Hein ? Un vieux monsieur chez nous, quelqu'un un peu plus sage que nous, normalement. Eh, Jean-Claude, di pa in vié mésyé, moin, in jenn boug, moin. Non, mais un monsieur un peu plus sage que nous, ma di. Oui, voilà, la sagesse, i rant. À cet âge-là, pas de conneries, mais la vérité partout. Lé bon, lé bon, lé bon. Mé mi fé la prièr tou lé matin, 12 minit, donk, lé bon. 12 minutes de prière. Oui, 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 voilà. François, ou antann sa, 12 minutes de prière par le matin. Ben, disons, moin, mi pran se tan-la pou boir mon kafé. Lé bon. Chacun son prière, hein. Voilà, voilà, chacun son prière. Eh ben, nou va alé voir in ti kou, ben, la personne intéressée, Calix, hein. Ben, zordi, nou néna le plézir, é nou néna Clancy. Oui, Michael Clancy, Michael, hein ? É mèt Mèt pa li doi ousa dan lizié. Pa ninport ou, hein. Pa ninport ou. Calix. Dan lizié. Apré, nou néna osi, le groupe Lumière aussi qui est avec nous aussi. Li lé klèr, li lé noir konm moin. Ah, li lé klèr. Nou néna osi, nou néna Abon osi. Abon. Abon. Hein, Momo, Momo aussi derrière. Et puis après, nou néna bien entendu quelqu'un que tout le monde i koné ici, Saint-Paul, hein. Dany Martin, oui. Rosa. Rosa dans le clip. Non, non, non. Madame Martin. Voilà, aujourd'hui, Dany Martin, effectivement. Dany Martin, bien sûr, hein. Alors, pas trop dur, cette campagne dernièrement, là ? Bah, écoute, non, ça a été avec plaisir de rencontrer à nouveau la population. Et puis, on a fait quand même un bon score. Et je remercie ici, bah, tous les électeurs, tout le monde qui m'ont fait confiance. Et j'espère qu'on va continuer pour aller au-delà. D'accord. Donc, on pourra te retrouver sur les planches des élections à venir, surtout dans la commune de Saint-Paul. Pourquoi pas, Jean-Claude ? Tu sais que c'est mon dada et j'ai toujours été là-dedans et j'aime ça. Mais aujourd'hui, c'est la musique, aujourd'hui, c'est l'amusement. Et la cuisine. Et c'est surtout Maurice. Voilà, l'île Maurice qui est à l'honneur aujourd'hui parce que on a un monsieur qui est à l'arrière, qu'on pourra l'appeler aujourd'hui l'homme au chapeau. Ishan. Ishan. Hein, Ishan, ça va bien ? Ça va, toujours. Ça va, hein ? Donc c'est toi qui cuisines aujourd'hui ? Oui. Ouais, ouais, je parle un petit peu fort, hein. Oui. Voilà, hein. Et tu cuisines toujours avec un chapeau ? Un chapeau, toujours. Fé kui manzé, chapeau mèm. D'accord, lé bon, alors. Donc après, kisa on a encore ici, là ? Ishan, qui est un vrai cuisinier, hein. Oui. Ishan, c'est un bon cuisinier. Il cuisine d'ailleurs pour plusieurs collectivités, pour plusieurs personnes, et il cherche à monter son entreprise, et j'espère qu'il aura bon vent ici sur ta télé pour trouver du monde pour l'aider. Vraiment, c'est un jeune qui démarre, qui commence, et il est très bien. D'accord, d'accord. Alors, lé bon, alors. Alors, Michael, on a ton producteur aussi ici, hein ? Ah oui. Hein ? Alors, dis-moi un petit coup, comment on appelle ? Cédric. Ben, tout le monde i koné Cédric, non ? Oui, mi pans, oui. Voilà, voilà, un producteur de Michael, mais pas que de Michael. Pas que de Michael, na plizièr moun. Donk, anfin, sa pa sit lé jan ki travay avèk moin, mé na bonpé. Donk, zordi, nou lé la pou Michael, pou Rosa. Pour Rosa, parce que le clip vient de sortir dernièrement et on aura l'occasion de l'entendre en live. Exclusivité sur Kanal Austral. Exactement, exactement, hein. Très important de le dire. Voilà, voilà, hein. Et kisa bann demoun dèrièr ou la ? Alors, il va falloir que je te présente quand même la sœur de Michael, Cathy, l'unique, parce que c'est l'unique sœur des Clancy, des frères Clancy. Donc Cathy, qui ne chante pas, mais elle chante très bien en aparté, hein, tu verras. Elle chante très, très bien. Ouais. Donc Cathy et Shanaz, une très grande amie, pareil, qui nous arrive de Maurice. Voilà, hein, de Maurice, hein. Voilà, voilà, hein. Et puis à l'arrière, on a Momo qu'on a vu tout à l'heure, hein. Ah bon ? Momo qui se cache. Généralement, c'est lui qui cache tout le monde, mais là, aujourd'hui, Momo. Non, mais plaisante pas, mais, hein. Mi lé dèrièr, mi anparl, non, moin, pa airbag. Ah bon ? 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 Et après, Christian, nou na le groupe Lumière, un groupe qu'on connaît bien. Oui, ben, an fèt, moin lavé lokazion zoué in morso Lumière a lépok, la, omoin 5, 6 an. É la, zordi, mi oi le Lumière koté moin. Ah, comment ça va ? Salut, salut tout le monde, salut. Ça va, ça va. Ah, ou c'est un petit peu le leader du groupe Lumière ? Un peu tout le monde, voilà. Un petit peu tout le monde. Hein, et les filles, lé pa la aujourd'hui ? Les filles, lé pa la. La dernière fois, lé té la, mé la, zordi, sé... Ben, di azot an dirèk, kosa zot la raté la ? Ah, ben, zot la raté in bon afèr, té, gèt sa la, nou la invité par Michael é ou la vi lékip. Ouais, donk, ouais, lanbians, lékip, hein. Manzé, voilà. Marmay. Apré, lé pa tousèl parske nou na le frèr osi la, hein. Bien sûr, alors, bonjour Jean-Claude, ben, bonjour, l'équipe de Kanal Austral, é, ben, la, nou lé la. Nou lé avèk Michael, nou lé la pou mèt in bon lanbians ansanm, é bien sir, bon, bonjour tout demoun i rogard anou. Dakor, dakor, Calix. Sé pa li ki shant in morso, na le rom dedan, hein ? Mi koné pa, mi koné pa, in instan nou va konèt. Ben, di anou, hein, té, vréman, Christian, ali mèm sa. Eh, bon, sé di le rom, hein. Le rom la pa bon, kan i pran ton gidon, lé fé la boison. Sa la di le rom, son afèr, son médikaman, kan i rant ton mézon, ti zir a tou moman. Lé vré sa, sa, moin. É kisa pou mèt dèrièr nou la ? Ben, amoin, sé in kamarad de le group Lumière. Ben, la invit amoin zordi, lonèr é Rosa. Ouais. Nou lé bien kontan. Ah, sé bien. É nou va bien manzé, nou va bien boir, alor. Lé bon, alor. Alé, big up, boir, boir dolo osi, hein. Ou koné, hein, ou koné isi, boir dolo isi, hein. Mé ou kuizine pa osi in ti pé ? Non, non, amoin, non. Pa ankor, pa ankor. Bon, moin, ou kuizine, ou ? Mi kuizine, mi dékuizine, mi rotout, moin. Ouais, Kanal Austral, lézami. Aswar, gard ali, oubien kan li va pasé, gard ali. Dan le group Lumière lé la, le bwat zanpoul Lumière lé la. La, tout la klik lé la, dan Morisien, 230 900, 230 974. Lili Sèr, é na Clancy lé la ke mi koné. Calix lé la, 70 an, marmay. 70 an, tout sa bann dan la mèm. Ah, moin sa va, alor. Ouais. Bah, i fo nou kuizine in kou la, non ? Oui. J'ai un cadeau pour mon ami Johnny. Ah, oui. Sa ma fé in gro plan la. Balèy, balèy, balèy. Non, mé la pa rien kashèt la dsou. Poukosa Daniel Balié ? Alors, raconte-nous, s'il te plaît, un petit peu en a cappella, vas-y. Ah, i fé konmsa, i di, okip dovan ton kaz, balèy dovan ton baro, alé. Okip dovan ton kaz, alé. Balèy dovan ton baro, sa vé dir baléyé, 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 baléyé. Voilà, la, listoir, spésialman pou mon ami Michael. Dakor, dakor. É ou la donn ali in balié, ou pa donn Michael ? Non, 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 sé zis pou li. Non, non, sé zis pou li, dakor, lé bon, lé bon. Dakor. Bon, bin, ékout, nou sa kuiziné, mé talèr nou la di konmsa ke nou sa kuizine in soté mine, in. Non, in mine frir. Ah, lé pa parèy. François, mi tronp amoin la, non ? Soté de mine. Non, mé si mi konpran bien, in soté mine, in mine frir, lé pa parèy, alor. Si mi konpran bien, Maurice, i rovien isi. In. Dan, banna lé pa fou anou déor laba, sa ? Ouais, la fine fou anou déor, mé... Bann Morisien, i gingn pi pas laba, Maurice i vien isi, alor. Ah. Si ma konpri. Non ? Sa, sé akoz mon François, sa, bin, voilà. Bon, in ti bizou pou le gouvèrnman morisien, in, ke nou anbras trè for. Voilà. Voilà. Nou anbras azot for. Oui, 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 sé pa son anivèrsèr, in. Voilà. Calix, sé vré, in. Lé vré, lé vré. Lé vré, lé vré. Alor, mine soté. Non. Mine frir, mine frir. Alor, di amoin in ti kou la diférans, in. Non, parske na shinoi, mine soté mine. Oui. Na morisien i di mine frit. Ah, mine frit. Voilà. Ah, dakor, alor, in. An fèt, sé égzaktoman la mèm shoz, sof ke lé di an morisien. Lé di an morisien. Voilà. Voilà, voilà. É kosa néna dan, kom ingrédian ? Lé zingrédian, kosa néna dan ? Ah, voilà. Bon, déza, préparasion, moin si la tab. Ouais. Brin de shine. Oui. Shou blan. Oui, shou blan. Karot. Dakor. Ou koné léksprésyon, François i koné léksprésyon fé shou blan ? Fé shou blan, ouais, sé fout dan le fon. Fout dan le fon. La fout dan le fon. Ou koné la fout dan le fon, ou non ? Ou bien a koté. Léksprésyon fé shou blan. La fout, excuse-moi, Michael. Je peux pas m'empêcher, tu vois. Ou alor, in ot fason de dir, sé in lapin. In lapin, voilà. Ouais, ouais, voilà, voilà. Bon. Mé bon, apré. Ansuit, na dé zèf. Oui, dé zèf. É kom nou sa fé in mine frit poulé. Ouais. Nou na le blan poulé. Le blanc de poulet, hein. É mine frit frèsh. De la bonne mine, sa, non ? Voilà. De la bonne mine, hein. Bonne mine, hein. Hein, in kolèg azot osi, hein. In kolèg anou osi, in kolèg azot isi, hein. Sa, parèy. Ke nou koné bien, puiske li lé déza osi vni, koman i di an morisien, vini ? Vini. Vini, vini la. Voilà, vini la. Vini la. Vini la. Voilà, hein, konmsa. Vini la. Ouais, ben. Ah, à ne pas confondre avec vindaï. Non, sa sé in ot zafèr ankor, sa. Eh, dé tomat, mi koné pa, non, mé dé tomat, i fé satini pomdamour, kom mi di an rényoné, rougay tomat, satini pomdamour. Ah, dakor, dakor, dakor. Dé karot. Lé karot sont là. Voilà. Eh ben, on y va, hein. É la, mintnan, i rès ka, i rès ka. I rès ka. I rès ka, on verra. É non, sa va, azot. É sa, sé koi ? In sos d'ail. Sos d'ail. Voilà. É sé sa, se produi mazik ke tout le monde i mèt dedan la, hein ? Voilà. Èske si on flat, flat ali in ti kou, di ali kosa néna dedan. Di ali kosa néna dedan. Qu'est-ce qu'il y a dedans, Michel ? Le sos l'ail, il y a de l'eau, vinaigre, un peu de sucre et l'ail. Ça, de l'eau, vinaigre et du sucre. Le sucre. Voilà, et de l'ail, bien sûr. Hein ? Et surtout son dosage à lui, parce que faut être vraiment un spécialiste, hein. Ah ouais. Parce que si c'est moi qui le fais, ça va être... Pa parèy. Dakor, dakor, dakor. Pa parèy ditou. Ok. Bon, ben, Calix, nou sava alor, hein ? Nou démar. Sa va ? Lé bon, hein ? Parske, eh, momon la di konmsa, talèr i fé anou in ti morso le rom. Ah. En live directement, hein ? Christian, ah ouais, la guitare, moi la basse. Mé bon, la, hein, morso le rom la, hein ? Le rom san alkol, sa, ben. Le rom san alkol, voilà. Zéro degré, zéro degré. Voilà, voilà. É Calix a 70 ans, hein, normal, hein. Sérieux, hein ? Hein, ben oui, après, ah oui, à 70 ans, là, hein, le rhum, il devient non alcoolisé. Tu poses à moi la question, j'aurais dit, té, on a 70 ans. Ma lèv le mor Madagascar. Kan mèm le mèt amoin droit. Voilà, voilà. Allez, bon, ben, on y va, on y va, on y va. C'est parti. Allez. Hein, c'est parti, allez. Oh ben non, hein, sa fé in ti gato maniok, dé galèt maniok, hein. Dé galèt maniok. Galèt de maniok, hein. É la, Daniel, lot koté laba, parti rod de maniok pou moin, mi di konmsa, moin té anvi manz maniok, galèt maniok. É la, in ti pé de sa, ouais. Donk, la fine rap le maniok, la mèt de sik dedan, in ti pé de vaniy dedan. Voilà. Épi apré, ou larg lo vaniy tout dedan, voilà. É apré, in ti pé la likèr, lanizèt, hein, sa sé obligatoir, hein. Lé pa konpliké, hein. La, sé in ti gato maniok trè, trè sinp, la. Kosa ou rod dèrièr la, la ? É la, in ti pé de Marie Brizard a l'intérieur. Pou pa fé lo, in ti pé plis, non ? Parske vi la kantité néna. Voilà. La, i mélanz ali bien. Épi, a luil apré, hein. Ah, maniok, de sik, vaniy é la likèr, hein. É si navé in ti pé farine ? Bin, ah, oubien in afèr li, sinon, in afèr li, in pé mou. Sinon, pé mèt in ti pé farine, alor, hein ? Lé bon, in ti pé farine. Poukosa pa shé la ? Non, ouais, shé, non ? La farine. Ou va mèt in ti pé farine, ouais. Et tu coupes le poulet en petits morceaux, comme ça, pour être petit. En lamelles. En lamelles, oui. Hein, en petites lamelles, hein. Ah ouais. De l'autre côté, on prépare les brèdes. Voilà, tout à fait. Enlève les... Et des œufs, parce que dans les mines, on a des œufs. Hein, il y a des œufs. Il y a des œufs aussi, hein. Il y a des œufs, c'est après, quand tout est préparé, on met les œufs. Ouais, ouais. Et c'est bon, on mélange après. Après, on mélange. C'est pas très compliqué. Ben non, du tout. Ouais. Sauf, c'est le coup de main, la sauce, c'est le goût. Ah, après. D'accord. Lé bon, lé bon. D'accord. Bonjour. Et voilà, là, on fait des petits galettes comme ça avec. Ouais, galettes. On écrase un petit peu. Voilà, hein. Ouais. On dirait, on retrouve les gestes que momon té fé lontan, hein. Ouais. Kan té in pé pli jenn, hein. Ben. Kisa té koné pa matant Sylviane, Sainte-Suzanne, Village des Prés, hein. In ti omaz pou li. In ti omaz, hein. Voilà. Ben, Julie, koman sa va ? Coucou, bah ça va, et toi ? T'es arrivée ? Ouais. Oui, oui, t'es, ou la fré. Konmsa la, mon vès d'in instan, i té in ti pé. Ah, d'accord, d'accord. Ouais. T'as vu les bonbons de manioc ? Oui, sé ke Bernard la pou fé. Oui, voilà, voilà, voilà. Ce matin, mi ariv isi, ma anvi de manzé bonbon maniok. Ah, ben, é mi trouv Daniel dan la kour, dan le fon laba. Mi di, Daniel, la pointe de pié maniok. Li di amoin, oui, néna, li lé kasé. Ah, ben, c'est super. Li la parti kasé, li la nétoiyé, li la mèm, li la mèm rapé li mèm. Et le bonbon manioc, tu peux même le manger au petit déjeuner, en règle générale, hein. Ah, avec le café le matin. Ouais. Voilà. Ou yèm bonbon maniok, koi ? Ah oui, c'est super bon. Hein ? Tu as vu les bonbons manioc ? Bonbon maniok. Li fé bonbon piman. Ah, bon, ah, li fé parèy, li. Parske son momon té fé bonbon piman konmsa. Ah, ok, ok. Ben, hein. Ah, bonbon maniok. Comme quoi, on revient à l'ancienne, ça a du bon, Julie, hein. Ah oui. Surtout pour le petit déjeuner, il est top. Ouais, ça a du bon de revenir à l'ancienne. Il faut, il faut, c'est important. Comme avant, ouais, ne pas oublier ça, sa racine. Ça y est, ton poulet, il est haché en menus morceaux. Tu vas l'assaisonner ? Oui. Assaisonner ? Ah, oui. Ouais. Bon, ben, un petit peu, alors, hein. Là, le chou. Hein ? Parce qu'il y a une différence entre du chou blanc et puis du chou vert. Apré, koup an, ah, koup an lamine ? Ah. Ah oui. Et ça, c'est les mines, hein ? Ouais. Avec ça, i manz bonpé, bonpé d'moun i pé manzé ladan. Ah oui, la, bonpé, la. Hein. Ah oui, la. Hein. Bonne quinzaine, hein. Hein. C'est pas plus, hein. Et Madame Clancy, ah, ou lé la dopi konbien d'ané à La Réunion ? À La Réunion, 24 ans. 24 ans à La Réunion ? Ben, ou lé pétèt plis rényonèz ke morisièn, la, non ? Je pense aussi. Mé ou la gard touzour, ou la gard touzour son ti aksan morisien. Un petit peu. Un petit peu. Oui. Hein ? Faut bien, non ? Voilà, hein. Ouais. Mais dans la famille Clancy, tout le monde chante et toi ? Sauf moi. Sauf vous. Ben ouais. En aparté, tout à l'heure, on a dit un petit karaoké de temps en temps, mais je chante tellement mal. Ah, ouais, ouais, ouais. C'est pas vrai, c'est pas vrai. Non, mais, elle chante super bien, elle a une belle voix, mais elle veut pas chanter. Ah, d'accord. Je sais pourquoi, je sais pourquoi. Hein, parce qu'il te manque les lunettes noires de ton frère. Sûrement, sûrement. Parce que t'as vu, il enlève jamais ses lunettes noires. Non, non, il enlève jamais. Juste pour dormir. Ouais, juste pour dormir, c'est ça. C'est ça. C'est sa marque de fabrique, hein. C'est ça même. Voilà. Ouais, ouais. Et Michael, dis-moi, hein, les histoires avec les lunettes noires, là, hein, ça date de pas très longtemps, ça, non ? Ben, ça date assez longtemps, mais moi, je le portais pas régulièrement. Ouais. Ben, depuis que, voilà, comme tu sais, tout le temps même, depuis quelque temps, là, voilà, je commence à monter sur scène et tout. J'ai vu que ça m'allait bien. Ouais. Tu vois, c'est ma marque de fabrique, comme tu as dit toi-même. Voilà, exactement. C'est ça. On me reconnaît par Mé linèt noir. Voilà. Ok, bon, la, le shou ki, ou lé antrin koupé par ti morso konmsa. Ah ouais, t'as le coup de main, toi, hein ? Ah oui, c'est un vrai pro. C'est un vrai pro, hein ? À côté de moi, oui. Ok. Dan lasézonman, la, ou la mi koi ? Sèl, poiv. Oui. Siav. Ouais. C'est tout, hein ? Pas plus. Et pas un peu de sauce de poisson, non ? Parce que... Ah, c'est sauce poisson aussi. Sauce poisson, parce que là, je vois un petit peu de sauce de gnoc man, hein ? C'est sauce poisson, sauce normale. Ouais. Et sauce noire. Sauce noire, sauce... Ouais, la sauce l'ail. Après, la sauce de l'ail. Voilà. Ok, donc là-dedans, c'est assaisonné, hein ? Pareil. Siav, sèl, poiv et sauce l'ail. D'accord, d'accord, alors, hein. Donc là, tu vas faire revenir après le poulet d'abord. Fais revenir le poulet d'abord, faire cuire le poulet d'abord. Non, fais frire avant. Fais frire d'abord. Fais frire avant. Et après, tu mets sur un côté, le côté. Mets de côté après. Hein, voilà, et après, tu fais les légumes au fur et à mesure et tu rajoutes les mines dedans. Après, vous mélangez les légumes, vous mélangez les légumes, brèdes, carottes, chou. Ouais, ouais. Mais le secret des mines frites, c'est vraiment cette sauce que tu as fait là, hein, c'est-à-dire la sauce, la sauce l'ail. La sauce l'ail, hein, de l'eau, de l'eau, l'ail, le sucre. Sucre et vinaigre, hein ? C'est tout. Un petit peu aigre-doux ? Non, pas trop sucré, un peu lactique. Ah ouais. Ah, d'accord. Fé pa lès kolé. Ah, d'accord. Alors, on déglace avec ça après. Oui. On déglace avec ça, hein. Et là, il y a le karahi, là, que Michael a déjà préparé, hein. Voilà. C'est suffisant, ça, Michael, hein ? Ah oui, là, c'est suffisant, là, tout dedans, là. D'accord. Tout dedans, là. Le karahi est bon. Non, non, peut-être pas assez plat. Il n'est pas assez gros, hein ? Pas assez plat. Pas assez plat. C'est bon, c'est bon, c'est bon, alors, hein. Voilà. Eh ben, alors, Toto l'arrivé, Toto, comment ça va ? Hein ? Ça va, bonjour Jean-Claude, comment ça va ? Ça va, ça va. Kanal Austral, toujours beaucoup de gens, hein ? Ah ouais, ouais, on a du monde aujourd'hui, hein ? Ouais. À la sauce mauricienne aujourd'hui. Ouais, ça, ça... La di Maurice i vé pi nou, mé nou, nou resoi toujour lé Morisien pou la kuizine, nou, hein, t'as vu, hein ? Ma toujour di, ou lé tro zénéré. Ah, ben ouais. Apré, ou tien pa kont sak zot i di. Ah, ouais, ouais. Ben, le Kanal Austral n'est plus à Maurice, hein, tu sais bien, hein. Et puis, ouais. Kanal Austral lé partou. Lé partou, nou. Hein, voilà, hein, voilà, voilà. En tout cas, aujourd'hui, on mange des mines frites, hein, façon île Maurice. Et puis après, ou la vi, Bernard a koté, kosa ou fé, hein ? Bernard, li, konm la, konm ariv, Ben, Bernard, la fé in ti kadiak, in ti gato maniok sur le côté, konmsa, hein. É Bernard, sa va alor ? Sa va, ya, hein ? É voilà, hein ? Ben voilà. Kosa la arivé, zot i bat dé zèf. Oui, on bat les œufs pour pouvoir les incorporer dans le sauté mine. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Et là-dedans, il y a quoi ? Il y a du sel, du poivre ou bien rien du tout ? Sel, poivre, c'est tout, avec les œufs. Sel, poivre, d'accord. Donc, on peut faire une omelette avec ça, alors ? Ah, une très belle omelette. Ah oui, en plus avec les légumes, les petits brèdes, voilà. D'ailleurs, on va faire une omelette pour l'incorporer dans les sautés mines, hein. C'est un petit peu une omelette, hein. Ah ben oui, façon mauricienne, hein. Mé ou yèm lé zomlèt ou non ? Ah, mi ador sa, moin. Au petit déjeuner seulement ou bien ? Oh, pas forcément. Hein. Parce que le soir aussi, un petit peu de riz, une bonne omelette avec des légumes et un bon petit rougail tomate bien fort. Hein. Kotomili dedan, ah, mon, on mange bien. Ah bon, d'accord, alors, lé bon, lé bon. Mé yèr soir, nou la fé in ti magré de kanar avèk du miel. Ah bon ? Rougail tomate. Hein. Excellent. Ah, d'accord. Ou la pa bien manzé ? Ouais, ouais, ou de magré in ti pé tro kui. Oui, par kont, mon magré, mi avou, té pa trè bien kui. Donc, si quelqu'un, voilà, donc si quelqu'un se porte volontaire pour venir ici me faire une petite démonstration de magret au miel, je suis preneuse. Bon, ben, nou néna in kamarad ki fé sa bien. Kisa ? Ben, dimansh, ou la pa manzé. Ah oui, c'était notre ami italien. Non, c'est pas lui qui a fait le grillade. Ah oui, oui, té rapèl amoin son prénom, s'il te plaît ? Ben, je sais plus, c'est le garçon d'André. Voilà, donc c'est le fils d'André, traiteur aussi, qui fait de très bons repas. Tout à l'heure, son prénom va revenir à moi, donc on va faire un petit coucou à sa charmante femme aussi. C'était vraiment excellent, du début jusqu'à la fin. Très bonne grillade. Le magret est cuit à point. Voilà. Donc, faudra li donn amoin osi dé ti konsèy pou pouvoir kui mon magré à point. Voilà, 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 exactement. Bon, allez, bon, allez, bon. Ben, écoute, aujourd'hui, c'est pas magret, mais c'est mine sautée. C'est les mines sautées. Alors, ne trompe pas, hein, c'est pas des sautées mines, hein. C'est des mines frites. Mines frites, façon mauricien. Voilà. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Pa, ouais, la fé pou di bann Morisien, oui. Oté, mon Morisien, gros bisous, mes amis. À bientôt, mi ariv, moin, la. Ou ariv pa, ben nou fine alé. Mé nou revien. Ah, nou revien. Ok, mi ador lé Morisien. Nou revien. Alors, j'adore, mi salu tout l'océan Indien, bien sûr, Madagascar, les Seychelles, tout l'océan Indien, toutes les personnes qui suivent anou. Et les Mauriciens, gros bisous azot, je vous adore et à très bientôt, mes amis. D'accord, alors, très bien. Hein ? Très bientôt. Lé bon. É si moin mi sa laba, sa pa mèt amoin. Non, la fine pasé la, lé bon la. Bien sûr. É le pèp morisien lé dèrièr ou, de tout fason. Banna i soutien aou. Ah ouais, mé Kanal Austral lé pi à Maurice. Mé li va revenir, sa. Ou kroi alor ? Oui. Mé bon, ou la vi, mèm sa, nou, nou travay toujour pou l'île Maurice é pou lé Morisien. Tout à fait, nous valorisons aussi, bien sûr, les artistes mauriciens qui viennent chez nous. Parce qu'aujourd'hui, nous avons des artistes mauriciens chez nous, hein. Tout à fait, nous avons des artistes mauriciens chez nous et nous avons de la très bonne cuisine mauricienne. Donc nous, en tout cas, nous sommes toujours amoureux de l'île Maurice. Voilà. Voilà, ça ne change pas. D'accord, d'accord. Bon, on y va alors. On va regarder Bernard. Bernard, kosa la fé, la fini ? Eh, mine La Réunion, la pa ? Mine La Réunion ? La pa sa. Isi, nou néna in movèz mine, nou, toultan. Ah, pa bon, alor. Voilà, bin. Ah, bon, Maurice, lé bon, mèm, alor. Voilà, bin, ouais. Bon, on continue de baigner, alors, hein. Ouais. Baigner de manioc. Faire l'omelette. On va faire l'omelette. Ouais. Pour les mines frites. Les mines frites. Voilà, pas mine sautée, hein, mine frite, hein. Mine frite. Pas sauté mine aussi, hein. Non, mine frite. Mine frite, mine frite, hein. Mine frite, mine frite. Mine frite. Voilà, sa fé in rougay. Rougay satini. Alor, isi, i apèl sa rougay, rougay tomat. Laba, ouais, rougay tomat. Ouais. Satini pomme d'amour. Voilà, voilà. La, mi voi in ti kou kosa ou mèt dedan. De sel, piman. C'est du sel, du piment. Voilà. Après, talèr, i sa mixé le piment d'abord. Voilà, ouais. Après, on rajoutera le tomate, le pomme d'amour. Depuis le temps, La Réunion, on appelle toujours ça le pomme d'amour ou bien, Ah non, tomate. Tomate. Si ali sa va marshé, fo rien di. Mi vé 2 kilo pomme d'amour, é fo kapab d'alé in ot afèr. In ot afèr, mi kroi, non ? Voilà. Non, non. Donc, le satini pomme d'amour, c'est un rougail tomate. C'est un rougail tomate, absolument. Voilà, voilà. De quoi ? Ben, rougail tomate. Tu crois ? Pomme d'amour, pourquoi ils appellent ça comme ça ? Satini pomme d'amour. Ça rappelle quoi, pomme d'amour, d'après toi ? Pomme d'amour, ben moi je sais que c'est les pommes d'amour à la foire, là, qui sont très douces. Ah oui, surtout de douceur, parce que ça... Ah ben oui, hein, mais là, c'est bien épicé, là, hein. Ah, c'est pimenté même. Hein, Cathy ? Les oignons aussi ? Ah oui, là, ça va être... Oui, oignons aussi. Oignons aussi, hein. Quoi, ils mettent pas dans le rougail tomate ? Si, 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 bien sûr. Sel, piment, oignon, tomate. Voilà, ça même. Et le secret mauricien, mauricien. C'est quoi ? Et le secret mauricien. Ah bon, d'accord. Julie et moi, on va pas vous le dire, s'il te plaît. Non, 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 on dira rien. Pomme d'amour, il y a peut-être un bisou dans le rougail, je sais pas. Ah ! Bon, d'accord. Bon, c'est secret, on dira pas. Un bisou pimenté, alors, hein. Un bisou bien pimenté. Voilà. On fait frire la viande. Poulet. On fait frire la viande poulet. On fait frire. Ouais, ouais. C'est le plus simple à faire, non ? Mais simple. Oui, mais il faut faire. Faut faire, hein. Il faut bien faire. Faut bien faire, hein. Faut bien faire. Ah. Le blanc de poulet qui vient, ça. C'est du blanc de poulet. Poulet. Le blanc poulet. Le blanc poulet. Scallop poulet. Hein ? Scallop poulet. Scallop poulet. Scallop poulet, voilà, scallop poulet, d'accord. La, la mi dan le wok déza, le blanc de poulet, ouais, à faire revenir à point, comme on dit, à point. Et après, quand il a terminé tout ça, il repasse les ingrédients, le chou, les carottes. L'ail, ça vient, l'ail chinois. L'ail chinois, ça vient après. Ouais, en dernier. Tout après, en dernier. Ouais, ouais. D'accord ? C'est pour donner du goût. Du goût dans les pâtes. D'accord. Et là, pour le moment, c'est le blanc poulet qui est en train de... Vous connaissez ? Un peu de siav dedans. Un peu de siav dedans. Pour installer, hein ? La couleur. C'est la couleur marron. Ah, la couleur marron. D'accord, couleur marron. Fo pa blan bien, fo mèt koulèr maron pli zoli. Ouais, ouais, bien sûr. Rougay tomat la fini. Enfin, ah non, excuse-moi, le satini pomme d'amour. Satini. Oui, si je peux dire, mais on va rajouter encore de la tomate. Ouais. Parce que c'est pas suffisant. C'est pas suffisant. Non. Ah, et puis c'est pas suffisant pour tout le monde aussi, hein. Non, voilà. Avec la tomate, on aura un petit peu plus de quantité. Mais... Hein ? Et là, on réserve, hein. On met sur le côté. On le met sur le côté pour l'après, hein. Mèt a koté, apré ou mèt poulé, légim. Ouais. Apré ou mèt mine. Voilà. Là, tu vas faire le mélange, hein ? Là, ça y est, on va attaquer les mines. Ouais. On va faire le mélange. Ouais. D'accord, il va faire le mélange. On va attaquer gentiment, tranquillement. C'est bon, Hicham ? On commence par le poulet ? Ouais, voilà. On commence par le poulet. Fais pas tout d'un coup, là. Non. Non. Pas tout d'un coup, moitié-moitié. Moitié-moitié. Tu vois ? Bon. Donc, légumes, carottes. Carottes. Bien sûr, on commence par les ingrédients qui sont les plus durs, hein. Carottes. Carottes. Faut bien cuire un peu les carottes. Couper avec soin. Voilà. Couper avec soin. Je sais pas qui c'était Soin, hein, mais... Pas moi. Ou la koni Soin ? Non, mais en tout cas, li lété la, hein. Té la. Ah, li lété la. Hein, ouais, ouais. Chou blanc. Chou blanc. Chou blanc. Du chou blanc. Voilà. Après ça, c'est après. Ah, sèl, lay. Sèl, lay. Sèl, lay, préparation de Hicham. Ouais, ouais, je sais, je vois ça. Hein, il y a deux bouteilles différentes. Ah ouais, celle-là, il coule plus vite, hein, c'est ça. Ouais, ouais. Allez, tu vois ça ? Ah, c'est vraiment dangereux, ça. Dangereux, hein. Hicham, Hicham, Hicham. Hein ? Lé bon, lé bon, lé bon. Hein. Poiv, hein ? Poiv, hein ? Ouais, poiv. Demann in sekré la. Ah, di amoin, di amoin, siav épès. Siav noir, hein. Siav noir. Siav shanpignon. Apré, la, sèl poison. Ouais. Ok. In ti pé siav noir. Voilà. In brèd. Brèd shinoi. Brèd shinoi. Là, les mines. Bonne assiette. Voilà, on y va. Les mines fraîches, hein. Ben, moitié fraîche, hein. Voilà. Une moitié d'abord. Là, c'est pour commencer. Voilà. Voilà. Voilà, hein, petite moitié. Et là. Et là, on tourne, hein. Et là, c'est plus compliqué à tourner, hein. Ok. Ah, oui. Sauce à l'ail, toujours. Siav. Siav, toujours. Par-dessus. Clair. Sauce de poisson. Sauce de poisson. Et là, un peu de sel, hein. Ajinomoto. Ah, c'est pas de sel, ça, c'est comment ? C'est Ajinomoto. Ouais, sel, Ajinomoto sel chinois. Voilà. Ajinomoto. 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 Moto, sé in afèr ou koné sa, non ? Mé Ajino, non. Non. Siav épès. Siav épès, oui. Voilà. Supérieur. Les œufs. Les œufs. Ah, les œufs, parce qu'on avait oublié les œufs. Maintenant, les œufs. Ah, les œufs, c'est à la fin, alors, hein ? Presque à la fin. Presque à la fin. Là, on a fait une moitié, là. Ouais, ouais. Coloré. Siav noir pour colorer. Coloré, voilà. On va commencer à coller. Voilà. Coller, on va mettre ça, l'ail. Quand ça commence à coller, hein. Quand ça commence à coller, on met de la sauce d'ail dedans. Dedans, voilà. D'accord. Et là, l'ail chinois à la fin. L'ail chinois. Un petit peu. Ça, c'est pour colorer seulement, ça ? Le goût. Pour le goût aussi ? Le goût aussi. Ah. Ouais. Voilà, deuxième partie, deuxième fournée. Voilà, deuxième fournée, on termine deuxième fournée. C'est bon, et la première qui est ici. On peut passer à table après. On peut passer à table. Après, oui. Hein ? Voilà. Hein ? Ok. La couleur, pareil, les deux, hein ? Les deux, pareil. C'est copier-coller, hein ? Copier-coller. Copier-coller, hein ? Un copier-coller. Il faut. Ouais. Viens là, viens là, viens là. Ou vid les deux dans une seule, Dans un seul. Dans un seul. Comment la cuillère ? Ici, plutôt. Ben non. Ah, tu veux verser ici ? Ouais, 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 c'est bon. Ah, bon. Pour servir, c'est mieux ? Ouais. Ah, d'accord, alors, ok. Pour servir, c'est mieux, là. Non, non, Ishan. Non, non, il va verser celui-là, là-dedans. Attends, attends. Ah, i sakouy in pé, la. Voilà. Voilà. Et voilà. Je laisse faire. Voilà, Ishan. Et voilà. In marmit mine. Mé sa, i manz pou 20, 30 pèrsone, sa, non ? Au moins. Au moins ? Au moins. Bon. Fini, ou lav le marmit tout de suite. Ah oui. Hein ? Faut bien nettoyer tout. Bien nettoyer tout. Comme ça, ouais, tout est propre là, alors. Ah oui. C'est bon, après, on peut passer à table dans un instant, là. C'est ça, c'est ça. D'accord, alors. On va passer. Ok. Lé sho ? C'est bon ? Pas trop chaud. Pas trop chaud ? Ouais. C'est bon. Ouais, c'est bon. Salé ? Pas trop salé. C'est bon. C'est bon ? C'est bon, alors. Ok. Je crois qu'il aura besoin du feu, la pose ça là-bas. Ben, François. C'est ma tenue aux assiettes. Ouais, ben. Je vais faire le chevalier servant. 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 Voilà, servant. Voilà. Ça, François, ça fait des années qu'on se connaît. Oui. Ça fait des années que je te connais aussi bien et aussi gentil comme tu es. Toujours, voilà, toujours gentil. Ah, ça, c'est gentil. C'est extrêmement vrai. Mais, tu vois, ça, c'est parce que ma femme tenait son assiette. Voilà. Non, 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 c'est pas vrai. C'est pas vrai, c'est pas vrai. Bon. Je rappelle que François m'a quand même fait un article sur Google, tu te souviens ? Le blog que tu m'as fait à l'époque. Peut-être, ouais, dans le... Mais il a fait tellement de choses que... À la maison. Oui, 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 oui. Ah oui, ma parti sur quatre, oui, oui. Tu t'en souviens, sous les orangers. Oui, oui, c'est un petit case dans les hauts là-bas, Guillaume là-haut. Voilà. Ah, tu te souviens, voilà. Non, bah, quand même. Donc, ça fait des années que François et moi, on se connaît. Et François a toujours été égal à lui-même. D'accord. Et c'est quelqu'un d'honnête, et c'est quelqu'un que je respecte et de très bien. Bah, écoute, merci beaucoup. Ben, lé bon ? Ok. Hein ? Bon, ben, à bientôt, alors. Hein ? Eh ben, bon, ben, je dis à bientôt, on nous retrouve. À bientôt, avec plaisir. Hein ? Avec plaisir. Lé bon. É kisa lé Plaisir ? Comment ? Kisa lé ? De quoi ? Plaisir. Ah ben, je sais pas, on verra au prochain numéro. Lé bon, d'accord. Bon, di amoin avèk plézir, mi rod lo, kisa lé pa le Plaisir. Non, mais t'es pas blond, toi, aujourd'hui ? On a pas fait des mèches ? Bon appétit, hein. Sa fé amoin in pé de mèsh blond, moin, konm François. Ah, alors, hein, voilà. Bon, François, nou retrouv. Nou retrouv. Calix, nou retrouv. Nou bien, à bientôt. Ah bon ? Hein ? Allez, à bientôt. Ah bon ? Ah bon ? Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.